Dobrý večer a máme tu výučbu angličtiny pre začiatočníkov. Prečo? Why? Aj. Kde? Where? Where? Čo? What? What? Ktorý? Who? Who? Kedy? When? When? Ďalšia petica. Ktorý? Which? Which? Ako? How? Lekár? Doctor. Doctor. Meno. Name. Name. Striko. Uncle. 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 Ďalšia petica. Pravý, správny. Right. Right. Často. Often. Often. Pokiaľ. Till. Till.